Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no zoo siab uas kuv rov tau tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv nyob rau saum huab saum cua no thiab. Yog li no nyob rau hnub no kuj yog muaj sij hawm thiab kuv coj peb txhua leej txhua tus los mus mloog tus txiv ntxawm Txwj Kaum no tham txog lub hli tag los ntawd cov dab ntxaug nyob rau khueem Npaus Lis Kham Xais tau tuaj coj tus txiv ntxawm Txwj Kaum no mus ua ib tug txiv qeej nyob rau tom khueem Npaus Lis Kham Xais. Yog li no caw nej los mus mloog tau na ib tsoom phooj ywg sawv daws. No yog kuv tham no yom, tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav nyob rau txawv teb chaws los yog nyob rau YouTube, nej kuj xav saib kawg hnub i kuv mus lawv tuaj thov kuv muaj txiaj muaj ntsig, kuv kuj yog ib tug neeg yeej txawj thiab, tiam sis kuv tsuas yog ua rau kuv lub zej lub zos, kuv tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav xwb. Tiam sis hnub no nws nyob txawv teb chaws nws kuj taug kev tawv tuaj, nws tuaj yog kuv yeej txawj thiab, tiam sis kuv ua los mus ces kuv kuj ua rau kuv lub zej lub zos xwb. Kev txawj kev ntse kuv yeej txawj rau kuv cov xib fwb, kuv tus xib fwb qhia qhia kuv yog tus no, tiam sis mas kuv kuj ua los mus rau lub zej lub zos no xwb. Tiam sis hnub no nws nyob ib tug phooj ywg nyob rau Npaus Lis Kham Xais yom, tsis paub hais tias nws yog peb cov kwv tij neej tsa no los yog li cas, tiam sis kuv muab saib mus los nws yog nyob rau faim, nyob rau txawv teb chaws lawm, nyob rau sab ntuj nraud lawm na. Ces nws thiaj tuaj tuaj tos kuv hais tias nws niam twb tuag tau peb hnub. Ces kuv kuj yeej npaj siab hais tias kuv yuav mus ua luaj ib daim teb nag hmo kuv nyuam qhuav hlawv rau pem no ces kuv yeej npaj siab tias kuv yuav mus ntov ntoo no, tiam sis nws tuaj ces nws tuaj hais li no, tuaj txog kuv ces kuv cov kwv tij thiab kuv cov phooj ywg tuaj mas lawv yeej, kuv lub qhov rooj mas yeej dav dav caij lus cav tuaj xwb na. Tiam sis zaum no ces nws tuaj ces tuaj nkawd ob leeg ces ho tsis hnov nws caij lus cav tuaj nres li. Ces thaum hnov ces nws twb tuaj hu kuv hais tias phooj ywg, lub tsev no puas yog phooj ywg Txwj Kuam lub no? Ces kuv kuj tau teb tias kuv tseem tab tom tu tu tawm ib tug ko txuas thiab ev lub kawm na, kawm Hmoob na, ntim mov su rau hauv yuav mus ua teb. Ces nws kuj hais tias phooj ywg, lub tsev no puas yog phooj ywg Txwj Kuam lub no? Kuv tias yog kawg. No ces muaj dab tsi neb tuaj los? Tuaj kawg, los los tsev los zaum ntua ces ob tug phooj ywg kuj tias, koj yog phooj ywg Txwj Kuam lub tsev no ces qhwv koj lub rooj no. Ces kuv tias a muaj dab tsi cia li tham no xwb los mas, kuv yuav rawm mus tom teb no. Ces ob tug kuj thov koj lub rooj no ces kuv muab tau kuv ob lub rooj dai rau tom sab hauv plag puab kuv ob lub thaj neeb na. Ces muab los rau rau ces muab tau cov hwj taub pes xij no, ces los rau peb cov cawv huam xwm no na. Los rau mas kuv ib txhis kuv yeej tsis haus cov cawv huam xwm liab liab no na yom. Ces kuj los rau tau cov nyuag khob no, cov khob no ntag lauj. Ob khob ces kuv lub khob no mas yeej txawb pem kuv lub thaj es ua neeb pem haus cawv, kwv tij phooj ywg tuaj haus cawv na yom. Ces muab rau tau rau ces muab los rau ces nkawd haus kiag ib khob tag los txog kuv ces kuv kuj ntsia cov cawv ces kuv yeej haus tsis laib na. Ib txhis yeej tsis haus ces yeej haus tsis haus ces kuv thiaj tias ua cas lub cawv txog kuv kuv yuav tsis haus ces neb muaj dab tsi tham kiag xwb no. Ces ob tug kuj rov qab muab lub cawv tsaws rau ntawm xub ntiag ces nkawd hais tias thov koj na, wb niam twb tuag tau peb hnub no lawm ces tsis muaj txiv qeej ces wb twb nrhiav nrhiav tuaj txog puag tim Thab Xwm tim peb zos Tij Lauj Cuab tid na, tsis muaj txiv qeej li. Ces lawv ib tug phooj ywg tias qhia hais tias tshuav phooj ywg Txwj Kuam nyob tim Phav Eeb, neb mus nrhiav tus tid pab laib kawg no. Ces thiaj tau tuaj ces tuaj txog kuv ces kuv kuj tuaj thov kuv ces kuv kuj yeej tsis xav mus na, tab sis mas nkawd kuj hais tias mus pab no ces kuv yeej tsis mus, poj niam me nyuam mus liaj mus teb tag lawm ces kuv yeej tsis mus, tab sis mas yav ev kawm mus tom teb no ces kuv twb kuj tau teb nkawd lo lus hais tias mus los mus, tab sis mas ev kawm mus wb mus caum poj niam pem, yog poj niam kheev mus ces mam mus, yog poj niam tsis kheev mus no ces neb mus ni no. Ces ev lub kawm ces nco thaum ev lub kawm xwb, sawv kev tsees tawm plaws ntawm qhov rooj ces tsis nco li lawm, tab sis mas tos nco ces twb mus txog nram, txog rau hauv lawv vaj lawv tsev lawm. Ces mus txog ces nkawd kuj rov qab rau ib khob cawv li qub thiab, rub lub rooj rau, ces kuj thov tias wb yeej txawj tiam sis zaj qeej me wb txawj, tiam sis zaj qeej loj qeej tu siav ces tsis txawj ces thiaj tuaj thov koj, koj pab no ces kuv kuj yeej ua ua los lawm ces kuv yog pes na, yog li zoo li ntawd no ces koj ua tsis tau no ces kuv ua zaj qeej tu siav thiab zaj qeej sawv kev xwb. Kam dab kev qhua ces koj twb muaj cuab tsav, koj twb muaj tus coj noj coj ua lawm ces lawv muaj koj ces koj ua na, es kuv mam qhia koj, qhov twg tsis paub no los sis qhia kuv, es kuv mam qhia koj no ces kuv yeej tsis ua na. Ces twb tau hnub ntawd ces kuv mus ntov tag kuv ib plag ntoo pem no, Ces hlob Vaj Zeb los mus tuaj ntsia ces kuv yeej ntog li kuv ua teb no. Tiam sis mas hnub ntawd ces lawv mam tham ces kuv tus tub Vam Leej los ua neeb ces hais tias kuv tseem tes yawg tib si khob nruas tib si no ces kuv yeej tsis cwb li na. Ces kuv mus, ces kuj dab qhuas ntxhee ces kuv hnov los kuv cov tub cov nyab quaj ntsuag qees tuav tes rawv xwb. Tab sis lawv hais tias kuv lub qhov muag yeej rua pliav li no thiab tiag no, tab sis kuv tsis hnov li. Ces tiav ntawd ces mam los mus rau nqe, lawv nkawd hais tias cab tau ib tug nyuj los tua yuav tawm nra li peb no na. Ces cab tau tus me nyuam nyuj muaj 3 xyoos ces cab los rau ces tus uas tuaj thov kuv ntawd tias, phooj ywg, es tus no ne nej hu li cas? Peb mas peb hu niag me nyuam nyuj xwb, ho nej ne? Peb mas hu niag Toob Xib Lis tuaj kaug. Ces muab tus nyuj tua ces tua tas ces lawv ua li peb ua ua no thiab ntag, tiam sis mas coj mus noj ces tsis pom cov nqaij ntawd li. Cov cawv ces yog cov liab liab xwb, ho tsis pom mov, ho tsis pom nqaij li, tiam sis cov mov no ces liab liab li peb cov mov ntshav peb Hmoob hais na. Ces yus cov qhua neeb niag tias tsis pub noj li na. Yus ntsia los yus tias yeej paub zoo hais tias no yog dab teb los yog dab zaub dab mov los ces txhob noj, noj ces tsam mus ua li lawm no ces tsis noj na. Ces thiaj li tsis noj ces nws cuab tsav ces thaum nws mus zom zaws li peb coob coob no ces tus tuag nyob ntawd. Ces thaum mus txog ntua ces tus tuag nyob ntawd ces kuv yeej tsis mus xyuas na, rau qhov tias nws hais tias twb tau peb hnub lawm ces yus mus xyuas lwj lwj li peb Hmoob hais na yom, ces tsam tsis tswg yus no ces yeej tsis xyuas ces cia li mus tshuab qeej xwb. Ces tshuab qeej tiav ces hnub ntawd muab nquam mus ces nws tsis kam tshuab zaj qeej tu siav ces nws tshuab qeej txheej xwm tag ces nws tias tsis kam tshuab zaj qeej sawv kev no ces kuv los tshuab tsuag tag nrho ces lawv nquam kiag lawm ces nim no kuv tias ob phooj ywg, ua no los mas, ua nim no kuv yuav rov qab lawm, kuv cov kwv cov tij kuj tos tos kuv kawg kiag, kuv twb tuaj tau ob hnub no lawm ces tej me tub me nyuam kwv tij sawv daws tos tos kuv, kuv yog ib tug coj noj coj ua los yog nthe nthe ces kuv tuaj tau peb hnub no ces xyov tom tsev muaj mob muaj nkeeg li cas, ces ntshe cov tij lawv nthe los nthe tsis nthe los nyias mus nyiaj li nyias teb lawm ces koj nrhiav ib tug neeg xa kuv no ces nws tias lawv tseem mus zais qauv lawm ces ua kuv mam nrhiav no ces kuv tias yog txhob muaj ntu kev tsaus tsaus ntawd no ces kuv mus kuv, tab sis mas muaj ib ntu kev tsaus tsaus tsam txog tod kuv yuam kev ces ib tug xa kom dhau ntu kev ntawd mas nyob no tos no ces nws kuj tsis pom thaum nrhiav li. Tab sis kuv pom nws rab qeej na, nws rab qeej ces muab los ces muaj tus kav koj tuav no, tab sis tib nti no, tib nti no xwb, tab sis koj tshuab no ces koj tsis pom tib nti los nws yeej hais tau ib yam li peb cov qeej rau ntiv no lawm. Ces kuv tau tshuab los mus ces kuv tau taij nws hais tias, phooj ywg, yog li ntawd no muab koj rab qeej kuv nqa mus tshuab no. Yog kuv rab ces kuv muab rau koj thiab, tiam sis mas tsis yog kuv rab es lawv kom kuv tuaj no ces yog lawv li xwb ces lwm hnub kuv mam xa ib rab rau koj. Ces kuv kuj yeej nqa tsis laib los qhia nej na, tiam sis mas lawv yeej thov kuv mus muaj txiaj muaj ntsig. Ces thaum dhau kiag ntawd ces hnov dheev los ces kuv cov tub cov nyab thiab kuv poj niam kuj quaj ntsuag qees tuav rawv tes hais tias tsam kuv mus kuv tsis los lawm na. Tab sis no yog kwv tij neej tsa thov kuv mus pab lawv lub txiaj lub ntsig, pab lawv ua dab ua qhua kom tiav rau lawv niam lawv txiv xwb. Es qhov no kuv tus xib fwb yog tus no qhia qhia kuv kawg, tab sis kuv twb ua tsis raws los zam lub txim pub. Tiam sis qhia qhia kuv, kuv ho txawj tsis ntau los cas neej los ntshaw dab los ntshaw, no tsis yog dag na, yog tiag tiag na. Kuv mus ua los lawv dab qhuas lawv yeej zoo siab lawm. Tab sis dhau no txhwb tau ib qhov tshiab hnub tau muaj ob vas thiv no, lawv, thaum kuv yuav los ces lawv yeej tias, ob phooj ywg, es yog li peb yuav tso plig ne peb rov qab tuaj tos koj no, kuv mas kuv yeej tsis txawj qeej plig na yom. Ces kuv yeej tias, yog nej tso plig ces nej mus nrhiav lwm tus na, kuv yeej tsis tuaj na, nej txawm tuaj tos los kuv yeej tsis tuaj no. Tiam sis hnub ib kuv mus pw tim teb ces lawv rov qab tso plig, lawv yeej tuaj tos kuv na. Tab sis thaum no ces zoo nkaus ua npau suav lawm xwb. Tuaj tos kuv tias, peb niam mus tau puv hnub puv nyoog, peb yuav rov qab los daws kauj vab kauj le koj mus pab no. Kuv tias, yog kuv mus ces kuv tsis mus los. Tab sis mas yog Mus es nej ho teev tiam muaj li cas peb haus li ntawd lossis mus los mus no ces mus txog ces lawv yeej muaj lawv neeg ces tej pob zeb pob tsuas nws yeej nyob nws li qub, tab sis lawv muab ua lub kauj vab ces lawv muab tso rau ntawd tab sis lawv tshuab ib qee plig, kuv kawm tsis laib li na. Kuv kawm tsis laib li lawm ces kuv tus ntxhais nkauj ntxawm tuaj txog kuv tias, ntxhais, nag hmo lawv rov qab tos kuv mus lub rooj plig hnub i tas lawv tso plig tag os, lawv kom kuv pais lawm. Kuv tus ntxhais kuj tias txiv txhob pais lawm, hnub lawv tos plig dhau tag lawm. Cov txiv neeb txiv yaig koj niam ntxawm lawv kuj mus hu, cov neeb tuaj hu lawv tias yog kuv cov qhua neeb no tiam sis kuv cov qhua neeb nws yeej muaj nws kev, tiam sis qhov no nej xav hais tias kuv tuaj pab nej, nej pab kuv, lawv kom kuv mus pab lawv xwb no. Yog neeg nyob yog qhua neeb xwb mas nej tuaj kom kuv mus kho laib kawg, nej tsis kom kuv kho los yeej tsis, tiam sis yog nej tuag lawm yog twg ua tsis laib ces yeej tsis laib ces lawv thiaj tos kuv. Kuv mus no kuv tsis yog mus qhua neeb qhua yaig, tsis yog mus dab tsi, tiam sis kuv mus pab kaj mob kev tuag kam dab kev qhua tiag tiag. Es tham rau kwv tij sawv daws, qhov no nej txhob xav tias yog kuv dag na. Kuv tus Hmoob no kuv tsis dag ib sim neej, hais tiag tiag muaj tiag tiag, es kuv yeej tsis txawj qeej na, tiam sis ho kam dab kev qhua kuv ua tau tag nrho. Hnub no yog kaj ntug tag kis, yog dab qhuas nej kom kuv tuaj ntes los kuv yeej ntes laib tag nrho nyob rau peb saum neej. Tab sis lawv muab saib saib mus los ces hais tias tus ntawd yog tus, kuv ntsia tus neeg na, nws ib lub qhov muag nyob no, ib lub nyob saum no, ob lub pob ntseg zoo li no ib yam nkaus. Ces kuv yeej tsis paub tias yog hais neeg twg. Lus txhaum li ntawd es neb muab tso ua pab vav cia rau nej. Es txiv ntxawm Txhiaj Kuam nug ib los thiab, ib yam li cov tos thiaj li tos koj mus ntawd na yom, es yog lawv thaum koj tawm ntawm qhov rooj mus lawm koj ya nyab hoom los yog koj caij tsheb na yom? Kuv yeej tsis cwb hais tias mus dab tsi li, tos nco ces mus txog tom lawv, ho tos nco ces lawv tuaj txog tom kuv xwb. Tab sis mus txog tom lawv ces lawv kom kuv ua hauj lwm ces kuv ua li xwb. Ho thaum lawv yuav xa kuv rov qab los kuv yeej tsis cwb hais tias, yeej tsis paub hais tias lawv yuav muab kuv caij lus cav los yog caij dab tsi li. Tos nco kuv los txog kuv hnov dheev kiag, qhov muag yeej rau pliav no ces hnov dheev kiag kuv tub Vwm thiab kwv Tsav Ntxeeg tias, koj txhob sawv, koj txhob sawv, koj pw koj tsis cwb lawm ne no ces kuv tus nyab Vam Leej quaj quaj ces tuav rawv kuv tes ces kuv tias, ua cas tsam no es twb lig lig no nej tuaj dab tsi na? Kuv tus nyab Vam Leej tias, txiv, koj tsis nco qab peb twb los xa vam los txog lawm os. Es kuv twb tsis mus dab tsi ne. Ces kuv yeej cwb ntsoov tias kuv tsis mus dab tsi li, tiam sis lawv tias lawv txhawj kuv kawg kiag ces kuv yeej tsis yog mus dab tsi, tiam sis kwv tij neej tsa pab luag qhuab vaj tsab xeem li thov kuv mus pab lawv nta dab nta qhua xwb os. Es yog li ntawd txiv ntxawm Txhiaj Kuam nug ib los ntxiv thiab, yam li koj mus tshuab qeej ntawd ne yom, yog hais tias ib yam li nws yog haiv neeg, nws yog ib yam li dab zaj los yog dab dab tsi koj puas paub txog qhov ntawd yom? Nug ib los, lawv muab hu tuaj rau kuv ces hais tias yog dab ntxaug no. Dab ntxaug yom? Qhov kuv mus, tab sis mas hais tias lawv hais tias nyob npaum li Khas Xais no, tab sis lawv hais tias nyob ze ze ntawm kuv qaum vaj qaum tsev lawv yeej paub kuv. Puas yog? Ces lawv lam hais tias lawv nyob rau khuem npaum li Khas Xais tab sis mas nws yog cov dab ntxaug ces lawv nyob ze ze ntawm koj qaum tsev xwb yom? Nyob ze ze tab sis lawv, kuv hlub lawv, lawv hlub kuv, lawv thov kuv, kuv ib tug neeg hlub hlub lawv, lawv vam kuv mus pab lawv xwb, nta dab nta qhua. Yog li ntawd nej sib coj los saib tus txiv ntxawm Txhiaj Kuam no yom, ib yam li tus txiv ntxawm Txhiaj Kuam tham los no tsis yog dag na, yeej muaj qhua ceev tiag tiag. Yeej muaj qhua ceev tiag tiag, nej sib coj los mloog na yom, los tham los xaus li no xwb tsoom phooj ywg sawv daws vam thiab cia siab tias tus txiv ntxawm Txhiaj Kuam zaj no ces yuav tsum yog ib yam li zaj dab neeg tiag tiag lawm, nyuam qhuav tshwm sim 2020 no xwb. Nej sib coj los mloog na tsoom phooj ywg sawv daws, yog ib zaj uas dab neeg tiag tiag tshwm sim tiag tiag. Ib yam li cov dab ntawd tuaj tos tus txiv ntxawm Txhiaj Kuam no tuaj mus tshuab qeej vim rau qhov tias tus txiv ntxawm Txhiaj Kuam no yog ib tug neeg txawj qeej, tus xib fwb ces yog tus yawg laus Nkaj Tsom Vaj ntawm no na. Ces tam sim no yog tsaus ntuj tsawv lawm thiab txawm pom tsis khav los sawv daws zam lub txim pub thiab vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog xyoo 2020 no na.